Uummanni Oromoo yeroo garagaraatti quuqqaa keessa isaa jiru haala jiruuf jireenya isaatii fi akkasumas gaddaaf gammachuu isaa kan ittiin ibsatu sirna mataa isaa danda'e qaba. Keessumaa Oromoon jechoota gaggaarii fi haala nama hawwatuu fi nama amansiisuu danda'uun aartii gosoota garagaraatti fayyadama. Qophii qe'ee Oromoo keenya har'aatiin godina Harargee Bahaa aanaa Baddannootti haala uummanni yeroo garagaraatti quuqqaa keessa isaa fi haala jiruuf jireenya isaa ibsatu keessaa miirri isaa fi darashii isiniif dhiyeessina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhuun isiniin ja'a. Abooti qaafii guddaan kee isanii dagaagee haa jabaatu tokkummaan kee isanii laliftee haa daraartuu bilisummaan tee isanii yaa qeeroo Oromiyaa jabdu seenaan tee isanii diinitti afaan isinii haa bartu ijoolleen tee isanii akkanaan isiniin ja'a aaminna jalaa ja'aa yoo gurraan na dhagee isanii arra takkaan dubbadhaa anin ja'a waan callisu unkurri diiniin mayree guddatee haala lisu ulamaayin urjiidha rabbinuu haa mul'isu huqqataa namaa sa'aa rabbinuu haa gabbisu adawwii diin mil'attu gufuu barnootaan tollee gabrummaa rabbiin si haa sablisu akka jalloo baaburaa atana galaawwaa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura naashidaa baqatanii miila fiitiin dheeysanii Raziyaa waan gubattuu ollaan abiiggee isanii assalaamu alaikum isiniin ja'a yaa ummaa haati qeeyroo deeysanii haadha Johar Maamma gudee jabdu seenaan teeysanii addunyaa fi akhiraa milkaa'uudhaaf teeysanii bilisummaa haa ta'u jazaan keeysanii Jeneraal Taaddasaa Birruu akka Lammaa Magarsaa akka Jaarraa Abbaa Gadaa Leenca meeqa deeysanii haadha Elemoo Qilxuu gudee jabdu seenaan teeysanii akkanaan isiniin ja'a yaa harmeetiyya yoo gurraan na dhageeysanii akka jalloo baaburaa tana galaawwaa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura haraashii qonna diddee haarra hormaa geeysanii gaangee saggaara diddee diida fadis geeysanii ree hormaata diddee lagaraammis geeysanii lukkuu hormaata diddee harka ijoollee geeysanii aaqila dubbiin dhooysanii gowwaa dubbiitti odeeysanii aboo maqaafiin belleeysanii gurrafiin xiqqeeysanii ha Oromoo qoqoruu kadiin rabbii mokkoruu wayyaane dhume gadaan keeysanii akka jalloo baaburaa tana galaawwaa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura Madireedha waasoo giddumaa qaali biyya namaa jaalachuu wayyaanee wadumattuu qaani walaloon nu gaggeessite umriis haa tursiisu yaa mudassir maammasaani waala manaa ifiin dida sadi rabbii kiyyaannaan dida qota kalloo saree faanaa turra ciisuu dida aanan joolleedha kaayannaatu dhugaatii dida bilisummaa callaa taatu malee kunoo rabbii kiyyaannaan didaay goota Oromoodha kakka bakar waare miilli faradoo gubbatti irraa cite waa takkalleetti nafni citee lafarraa bu'e arra qeeyroon hidhate bootaa isaanii san bu'e dhiiga isaanii dubbanne gumaa isaanii baafanna yoo rabbiin keenya je'e gaafa calii calankoo lafee gootaa dallayaan ijaarani hidhadhaa lafa haa jechuun arra qeeyroo waan ishaarani dubbiin gaafa sanii sun waa fooyyee miti Oromoo lammiiti odoo gaffageenyaan laalanii fadisayyoon shiidhaadha gulufaa sodaatani mul'atayyoon duri gaara qayraafuu sodaatani nagayaan ka'ii gali wayyaane qeeyroon Oromoodha tan dhugaan sodaatanii Kocam kocami hilloo kocaa hokkoluu nayre gobeelle gamaa boosoo saree conattuu nayre arra dubbii waa ta durii miti qeeyroo hidhadhaa lafaa ka'aa dubbii inta durii miti anni jagadii dhufee leenci algaa booratu meetta saddeetii dhufee fardi garbuu sooratu yoo godhaniis hin beeytu godhaniifis waan beeytu wayyaanee namaa dikee boorattu Jarrabba gadaa guyyaa lamaan arge akka guyyaa inni eegaluun arge dura akkasitti mirrisa isa saniin qabalaalan Aidoo ageeriyaa bal'aa ija ifiitu hin qabne eessumaa sirra buuse gurbaa gosaa lammii hin qabne way gutii ajaa'ibaa arra maaloo teeysanii gabritti bijaan qabne ija bunaa geeysanii mana shirgaa laabbita albeen sangoota abbita
itiqqoo garaa jala qarshii 50 bitaa odoon kaleessa osoo hundeen gaddate yaa kunoo toonas bee maaltu bitaa hayyee raammisayyoo heeraa dhalate baddannoo gubbaa roobaa dhalate haftee fi dhumteen beeku yaa kunoo sadoofaa ammaa dhalate hayyee itillee alaa quufaa nan gaafatini bishaan alaa deebisa dheebuu nan gaafatini soorri alaa qiixa malaawwa nan gaafatini hangumaan nyaadhee dhugu yaa kunoo mala nan gaafatini allayyaan jaldoo jiite jaldoo waa bakke nafne manni boosoo gubate bamballaan takka nafne haftee fi dhumteen beeku yaa kunoo sadoofa ammaa dhalate akkanaan jechuu beeka waan hinaan jettuun eega hayyee gaala gadoon dheeysan yaa kunoo mataan kiyyaa keeysanii hayyee gaala gadoon dheeysan yaa kunoo doofaa biyyaan baan keeysanii akkana jee jaarrabbaa gadaa odaawwaa sadi qaba hiddaa bishaani qaba fakkii baleeysaa qaba qaamarraa buuki qaba fakkii hiyyeeysaa qaba gubbaa bidhaani qaba fakkii dureeysaa qaba gurbaa dubbii kijibaa arrabaa shaakkaa qaba ijaan lipliphee qaba yooniin tiyyaa qalladhees yaa biiroo isiniin qabamee maaliin giddii qaba yoo jabaan naree bellee rabbumaan narraa qaba qeyroo rabbii shummate eenyummataa dhaqqaba akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura amma sangaa dulloo mee dunna dhabaan beekani aboo hayyuu dulloo mee alaan beekani arjaa waan kennu rabee hobu nyaatuun beekani ulamaa'iin tuqani diin rabbiin tuttuqani girjeecha lammiitiyya kunoo guyyaa du'aan beekani akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura isin qeyroo laammiiti adda dureedha maqaan keeysani muuxannoo gaggaarii leenjirrannuu odeeysani xaa'oo fayyadamaa calla guddiftuu teeysani mee kombostii qotadhaa dikee oyruu teeysani sagarallee qotadhaa ja'an iddoo teeysani hoggaa sagaraa dhayxanii baatanaa jaa teeysani saamunaan dhiqadhaa jaan harka keeysani miinamuu qulqulleeysaa naannoo qe'ee teeysani kittibaatiin dhufte laalaa xeenaa xabbaqaan joollee teeysani akkanaan isiniin ja yaa naasir keenya yoo gurraan na dhageeysani akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura bakka baantuniin dhaqee waan baantuniin dhabe burree boojuu ciciisaa mooraa tiyyaa hin dhabe doomaa mucha saayyaa fidu maqaa kiyyaa fi hin dhabe uleena dhaantu malee yaa qeyrotoo ijanaa boochuu dhabe birbirsaa baddaa jira odaan lagarra jira dubbii kuttee yaadadhee ilaalaa garaana jira wallaalaan tuffatanii yeeysan tittiichani aboo beekaadhaa duuba jira madaan kaleenan fayyine qeyroo tiitichaa nyaatu jira akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura baddannoon aanaa kiyyaa gana mizoonii kiyya tortorri guddaan araddaatiyya silaasiin baruu fedha silaasiin arguu fedha oromoo lammiitiyya yaa bulchaa biyyatiyya karkarroolleen caallolte kalaa daawwaatti nafne dhaddeen qeeyran saallolte qoreen qaamattuu nafne bishaan nuu baaftayyaa mootummaa teenya wili isheenaa waanutti nafne tirtiraa tordara bishaan bombaan baasani matoora wabcootis olii gadi dhaabani teeysan dooseen deebite haawwan keenya wili isa maal yaaddani tirtiraa tordara bishaan bombaan baasani matoora wabcoodhaa olii gadi dhaabani toomaa mooyyee hartanii makiinaani nyaattani teeysan dooseen deebite haawwan keenya wili isa maal yaaddani haraashii qonna diddee kaarra hormaa geeysani gaangee saggaara diddee diida fadis geeysani ree hormaata diddee ela garammis geeysani
lukkuu hormaata diddee harka ijoollee geessanii aaqila dubbiin dhoo'isanii gowwaa dubbiitti odeessanii aboo maqaa fiin belleessanii gurra fiin xiqqeessanii ka oromoo qoqoru wayyaanee dhumee gadaan keeysanii akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura rabbiina uume malee eenyuu defeena fura namnummaan beejoo koree kara dirree dhawaadha baga dhuftee nu laalte yaadin kuu keenya ijjitee tuu dawaa dhagaa adaree jala baane fatis garaacha baane wayyaane waraabeysa yaadin kuu keenya rabbumaaf dura baane gaa fatisiin dhaquu deema waachuu diimaa nageeysi guyyaa tola gabroodha yaaqintii teenya dirree uuda nageeysi gaa amma biyyoo jaarsoodha jaarsillee mana noolle biyya jaarsi carraaqu yaaqintii teenya callaan addaaruun oolle gaa amma damiina jechuun gurbaa boolla haddaara amma garaada jechuun gurbaa gaangee saggaara eega waliin qabanne yaadin kuu keenya rabbumaan nu gargaara gaa jaarsa shammadaa deemu jirma mataarra keenye laa ilaaha illallah gurra keenyaan dhageenye wanni namaa haraami yaa qeyroo teenyaa barbaan an dhageenye gaa agamsaa bona fiila hudhaan baddee isa fiila gurbaan dubbii kijiba yaa qeyroo teenya yoo dhugaan qabde jiila gaa darashiidhamma tun darashaadha darashaa akkas jedhanii darashanii mirri isaan karee fuusan mirri isaan mirris bakka baantun hin dhaqee waani baantun hin dhabe burree boojuu ciciisaa mooraatiyyaa hin dhabe doomaa mucha saayyaa fidu maqaa kiyyaa fi hin dhabe uleena dhaantu malee yaa qeyroo too ijanaa boochu dhabe kana mirrisaan mirrisaan gosa tanatti deemti darashaan gosa reefu sanitti jechuu maaliif jedhan amma kana yogguu kam jedhan hoggaa dubbiin takka haluunsi qabdi oromoon teenya tun rakkataa turte jechuu namumaa gabroomsaa ture jechuu akka juudhabeeti darashaa kaaffii keessatti haluu waan isa dhibee san baha jechuu haluu jedhaniin akka oromoon teenya jettutti haluudha haaji badee haaji barbaada yaana nama nu yaaddi yaanne yaaqintii teenya maraanne akkamitaana kan jukuni haajitti dhaqeeti kan haajaa san haajin hin baasin kabal harkatee beeyte kana addeebi'ee akaafaa keessatti biyya gabbaariin jaltoo kanaanaan qalameedha biyya naanumaan deema yaaqintii teenya duuti tokko maleedha jeeti haluu san as keessa baha jechuu akkasitti bakkuma guuzaa baalaa lama gurbaan tokko jaartii shariyaa odoo godhuutu faskii safti adeemtu sana godhuu yaan kana haajii guuza qaba ka'ee haajii bira dhaqe jechuu kana haajii dhaqe guuza haajii kana dhaqe hoggaa guuzni lafaa ka'u ohohoyi amma qaadii gurama maqaan kabiir abbaasi ta ormaatu numa fixxaa haajii haajaatiyya tanaas na baasi jeeni jeni beeyti akkasi haajiin sun haajaa baase jeni nuti haluu teenya bakkatti akkasi wanta taanu aadaan oromoon itti qabdu waa hedduudha jechuu kara kaaniin horii faarsan kara kaaniin ni darashan kara kaaniin amma mishinga tuman qabeenyi guddaa oromoon qabu keessaa tokko looni oromoon loon isaatiif bakka guddaa kenna loon kanas yeroo yaasan yeroo galchaniif akkasumas dhabsuu loon qabaniif haala ittiin ibsatu oromoon aartii mataa isaa danda'e qaba horii karaa haraa nuti faan biyya teenya tanaan dheebisa asii biyya biraa geessina oriin nutuulaan ganna silaa wannatee kun odootuma yaa'utu karaaraa yaafnuutu afaan badda isaan harka dhuman afaan karaaratti narri tana baase hara janiitiin saajaa yaana mana saajaa ammallee rakkoon sun akka nuu laalamtu hara mootummaallee itti akka nuu laaltu dhabsuu tanaan nu jire jechuudha hoggaa horii yaafnu san karaa haraa wajjuu yaane haadha abbaa waliif taane leellooyyee anin dhoyne uleen dhoyte loontiisituun faana dhoyte leellooyyee jennaati jechaatiin horii dura deema gaafaan silaa horii laga yaasu san kaleedho
anin dhoyne uleen dhoyte loontiisituun faana dhoyte leellooyyee qulullitti gaafatimaa jaarsa buleerraa gahimaa leellooyyee akkana jennaanii horiin kun akkasi jala horiya jechu hoggaa gaaratti ol yaa'an hoy galoo hoy janiiti gaaraa guba deeddanii raasaa fura deeddanii baysaan dhokateeysanii mi'in dirra keeysanii tanaafuu bereeddanii hoy janii haragalaa yaasan jechuu akkasitti hara lagaatti akkasi yaasanii nuti magaa haluun teenya aadaan oromoo teenya waan dhumaatii miti isinilleen baga dhuftanii nu gartan biitti teenya tunilleen dheebuu ammaa huu dheebuudha isin kunuu bishaan haayilaandii bakka bitattanuu dhabdanii jirtan jechuu dheebuu keeysa. Tole maqaan koo Imaadii Amma Zakriyaatiin jedhama. Itti gaafatamaa waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa aanaa baddannooti. Har'a kan jiru qe'ee Oromooti waan ta'eef aanaa baddannoo tortora guddaati. Qe'een Oromoo fakkaatti kanarratti anis walaloo baga Oromoo taanee jiru tokkoon qaba. Baga Oromoo taanee abbaa nagayaaf jaalalaa kan duudhaaf bareedaa saba jaalala uumee jibbana balleessu kan wal dhabe jidduutti araara buusu keessumaa falloota jabeessee fardeessu saba jaalala uumee jibbana balleessu kan wal dhabe jidduutti araara buusu ollaaf keessumaa kabajee fardeessu ofitti qabee nama qubsiisu warra imaanaa jabeessu mirga namaa dhiisii kan bineensaatuun cabsu Oromoon dhala namaa dhiisii biqiltuulleen buqqisu. Hawaasa kutaa fi amantaan nama qoqqoonne warra waan qabu nama duuban kaayyanne isa erbuu seene deebeen diigne warra daangaa namaa dhaqeen dhiibne warra imaanaa nama du'ee nyaanne waaqa ofaarraa dhalanne baga Oromoo taane. Abbaa nageenya akka taane irreechattu agarsiifne xiyyaaran barrisiifne taankiin guluuf seene tokko taane wal dhaggeeffanne agaazii tokkollee yaammanne nageenya keenya bishooftutti ofumaaf mirkaneeffanne warra waadaa isaan nyaanne jaarraa abbaa gadaa faarraa dhalanne baga Oromoo taane. Maraan martoon baay'atullee karaan galaa dheeratullee bu'aa ba'iin jiraatullee haqni dhabnee dhibamnullee lubbuun darbee du'ullee sabaaf diimuree karatti nafne seenyummaa isaan daganne Oromoorraa dhalanne baga Oromoo taane. Abbaa nagayaaf jaalalaa duudhaalee babbareedaa ogeessatumaa sirna gadaa gaaddisa caa'odaa Oromoo abbaa lafaa warra qe'ee abeebee tufaa saba abbaa biyyaa dachee jiituu Oromiyaa warra handhuurri isaanii magaalaa Finfinnee sabaaf diimuree karatti nafne seenyummaa isaan daganne Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf Oromoo ta'anii Itoophiyaaf illee Oromoo ta'anii sabaaf diimuree karatti dhabne Oromoorraa dhalanne baga Oromoo taane. Aanantuu itti ka duraan ciccite buchumaatu guuteenni duraan duwwate ameessaa furdate isaanii duraan huqqate tulluutu mul'ate gaarii duraan dhokate madda burqaa sirna gadaa aadaan teenya nuuf deebite kan dur wallaalaan alagaa himate qomoo goggaafate fonfoon irraa cite arra Oromoon baafee dhiyaan alaafi keessaan tokko taate. Edaanuu gaafatti hummoo wahii faaddi haqa daboolame ilaaltee ijaan garti haqa fi dubbatuun dhiiroomaa jabaatti isinuu caqasaa hummoonni kakatti wallaahi biittituun Oromiyaa jetti kijibaa fi sobaan iyyaanu wal maddi kan horiin gadooduu harreen ustee dheeddi maymaa isaa fi hibboo Oromoonni beeyti hayni dirree adii halaal guyya qalti tana nasaasina lubbuun rabbi qabdi hummoon gobla qabdi kurfoo ittee bararti cululleedhaan wajjiirra qarroo yommarti ooyiruu teenya seentee bofaa buutee jirti lubbuu jeeyna meeqaa akkasiin walti dhugumaan qaraatee hummoon ayli qabdi odoon aanaa suytuu ijji waa millatti hacacceen maal garte dhiiroo maaliin wajji haadhoon ilmoo dhaltee hususa baqatti abaarsaaf hacacceen buteessa fidhalti. Manaaman seehinaa tun dubbii yaqiina okkotettiin harkee holqoona diimaa. Mee namuu gallaalaa bakka dubbiin geeyse tokko lamaa miti kan seenaan odeeyse kan lubbuun rakkattee halaakarra geeyse sheebbakrii sabaloo ilmaa haati deeyse qubee Oromiyaa hedduu nuu barreeyse jecha mimmi'aawaa walitti qindeeyse. Seenaa turii hin qabne boollan nu jabeeyse arra boollaa baate Oromiyaa geeyse yoom Oromoo qofa addunyaan dhageeyse yaa ijoollee Oromoo yaa ilmaan hayyootaa karaa bal'aa yaanaa xurreedhaa maal goota takutti yaadadhaa sossoo'aa hadoodaa waa cufa lakkisaa filadhaa barnoota hujii cufa keessaa tokkoffaan barnoota Oromiyaa masnoo madda jiruu teenya albuudaadha qabdi biyyeen biyya teenya yoo isiin tuqamte hoo maali abdiin teenya. Yoo isin tuqamte maali abdiin teenya barachuun dirqama qubee afaan keenya hamileen qaraa yaa dargaggoo teenya dhiiraa dhalan jenne xiqqaa guddaan keenya wallaala ukkaamsaa injifannoon teenya mana marii dhaynee kursi dagatteenya. Maqaan kiyya ani Yusuf Saalii Aliiti jedhani
ammoo zamana kana ture zamana 88 yaasi yata tahuna tolaa watari'ani dhaloonni kiyya tortora qallaa ganda abbaa dhooti jedhan lakkoo isa lama ammaan tana ana baddannoo kana keessa hedduun ture manaan jaara gaaf duraatiisi Yusuf Saalii Ali Saalii Ahmad Ali watar cululi culul ka qaamsaati qaamsaan ka daanu ka leelu ka quraan ka abbaadhooti ka alaati ala ka qallooti qallo ka bareentoo ka oromoo ka xabbooti Jarmanii ka xabbooti Adanis ka xabbooti Gibsis ka xabbooti xabbo ka waaqoo ka daadhiin ka utteen ka biitee ka walaabuuti walaabu ka jiilcha ka dawaaru ka oofa ka shara ka haadiyaa ka raabo ka dooriin ka xabbo ka mormor ka mamma ka warar ka waayyuu ka mari ka gooda ka galaan ka waadoo ka shunkur ka irami suudaanis ka iram ka battaan ka noobaan ka haam ka nabinuuhi ka lama ka matooshalak ka yurad ka mahalaa'ili ka oknuuk ka anuush ka shiis ka aadam ka biyyeen tarabbiiti. Egaan daawwattoota keenya qophii qe'ee Oromoo keenya har'aatiin godina Harargee Bahaa aanaa Baddannootti keessumaa haala uummanni naannoo sanaattiin aartiidhaan haala jiruuf jireenya isaattiin ibsatu keessaa waan muraasa isiniif dhiyeessinee turre kan maangoo labuuf jirra waan nu daawwattaniif galata argadhaa.